Bansawt fapa Zalian, ṭhen 21nak. Zalian le a rualpi pawl cun neh an hmuhmi cu zamrang theipi tawp in an zawt. A caan len an neh zawtmi tla cu an hlohter phah thul. Zalian tla cu thinhengnak hlir in a khat. Cuvekin a um nain a thinhengnak ih ruangah an neh zawtmi pawl hin an thawmvang si maw, an cangvei awn au si maw, an rak theih pang ding lawngte cu a phang zet. A rualpi pawl tla cu tu le tu thu a cah. Thawmvang zohman suah lo dingin le rul a si lo len sa an hmuh caan khalah thawmvang suah lo dingin siseh, ziang maw titi ih an tluk bah pang caan khalah awn ai hrimhrim suah lo ding tla cun ralring zetin thu a cah. An dawimi neh hi milai neh rori a si ti an theih fiang ih ruangah tuiṭum an khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem hlohnak thu thaw hin pehpar aw ngeingei ding ih an ruat ih ruang khalah an tha a tho zet, anmah khal an ralring aw zet. Hitivek tikcu lai caan ah hin Bualhmun khua micak, miralṭha an neihmi Ceumang le a naulei pawl minung 30 ṭha hrawng tla cun Hleitlem teirualvah thing an phurhnak ihsi khan neh an rak zawt ve. Asinain an neh zawt hi an zum loh lampi hlir ah a feh. Ziang ruangah ti len Khuangtum khualalpa Hrangling ih fapa Buanthawm le a rinsan zetmi an khuami cak Hrenthang te pahnih hin remruatnak felfai te nei ih thil ti an si ih ruangah an neh khal hi ol ai te cun an zawt thei lo. Neh zawt an um pangah tiin neh zawt ding tengteng in mi pahnih a hran tein an rak thlah cu rak si in, Khuangtum khua tlangval pahnih hin an neh zawt theih ding tengteng in milai keneh a lang theinak hmun le ziang maw tete ah tla cun mi paruk mi pasarih fehnak ding awm tla cun neh tla cu an tuah hrim ih an fehnak hnu ah tla cun an kir thul. Cuticun neh tla cu zawt har ngaingai ding vek, a caan le khon thlun nuam zet vek si tla cun neh tla cu an tuah vivo. A ni hnihnak ah tla cun Ceumang le a naulei pawl tla cun Lungpho khualam an pan ti tla cu an thei. Lungpho khua hi Rotinmang ih upa Raltinkham ih lalnak a si. Ceumang le a naulei pawl tla cu an mang a bang zet. An neh zawtmi in an zum loh lampi a pan cu thil cang thei te a si ding maw si an von ti ih, thawpi la ih an von colh caan ah thu ṭha tein an von ruat ih an neh zawt dan an zoh tikah Hleitlem teirualvah an thingphurhnak ihsi ih neh suak rori a si ti cu neh zawt thiam pali panga pawl khal in himi rori a si an ti fawn si. Cutikah cun Ceumang an hoha tupa bik tla cun a ziang a va si khal len, pian tawk pian, hi neh hi kan zawt ding, ti ahcun an neh zawt cu an rak thlun ve vivo. Bansawt teirualvah khal cu he le nik thei tawk neh cu an thlun vivo ih sun ni a hong her liam deuh thlang maw ti ah tla cun colh tla an cawl phah thul, cawl rei siang lo cun cuih neh cu an thlun vivo. Thinghnah ṭil an hmuh dan ihsi in a si lo len an fehnak kap hrawng ih zan thing ṭang siseh, thing hnget tetiat tete le hrampi cang ziang si maw tete khiahnak tla cu fiang zet le felfai te cun Zalian cun a von bih thul ṭheu. A zum dan ahcun an dawi man zik thlang dingah a ruat. Cutivek cun theitawk suah cun neh cu an zawt. Tawkfang hnu ah tla cun an puan mual let liam hrawngah tla cun si awm tak. Voi hnih khat minung ṭong thawm awn si vek tla cun an hna tla cu a ron tok thul, cule vete tla cun an ding dut di ṭheu. Sun ih vu cuti ih neh an zawt hnu ah tla cun Zalian cun an khuaram umtu dan tla cu ṭha tein a von cuan ih, Khuangtum khua le Bualhmun khua karlak ih a luangmi ramri va an timi an naih cuahco thlang ti a theih tikah a thinlung thupte cun kan neh zawtmi pawl hi ziang a va si khal len ramri va hrawngah riahbuk an sual teng tengteng ding. Cuti a si lo ahcun hitawk hmun ihsin tu dinhmun ih khua va ban theinak ding hmun a um lo, tiah tla cun Zalian cun theitawk suah in an feh phah tla cun thu a ruat. Tawkfang an va feh cun mi ṭong thawm tla cu fiang zetin an thei thei thlang. An pawn lohli te ah tla cun Khuangtum khua le Bualhmun khua karlak ih a luangmi ramriva an ti ṭheumi tla cu a um. Cutikah Zalian cun, "Naulei pawl, ziang a va si khal len, ziang maw titi ih thawmvang kan neih sual pang ahcun kan hrangah a poi tuk ding. Mi panga lawng kan si ih meithal len zun thum lawng kan nei thawn. Ziang a va si khal len, hinah hin nan rak cawl ding ih mitu ih kan rak feh liamnak, kan feh zonak hmun korte tidai malte umnak ah khan riahhmun a thup thei bikin riahhmun rak sual uh. Kei in ka va dawi ding ih ziangti vekin ṭuan an la, ziangti vekin an khuasa timi ka va zingzoi ding," tiah tla cun a naulei pawl tla cu an feh liam zonak korte tidai malte a umnak hmun kiang hrawngah riahhmun rak sual ding tla cun Zalian cun a cah. Cuih hnuah Zalian cu thinghnah ro caan a si tak nain thawm dim thei pittawp le cak zet tla cun cuih ṭong thawm a theihnak lam cu a va pan vivo. An neh khal zawt duh nawn lo tla cun an neh a pensan ih a saklam sawn ihsi in a feh. Ramriva hi tidai tawkfang rak luang ve a si tikah hi hmun ihsi hi cun thli in an lam ih tidai awn a ron sem caan ah tla cun ṭong thawm tla cu a ring zet thlang. Cuvek dinhmun a si ih ruangah Zalian khal cun cang thei tawk thawmvang dim phah tla cun ramriva lam cu a pan vivo. Tawkfang hnu ah tla cun a zum le a beisei lopi in an neh zawtmi pawl tla cu a hei hmu. An zate cun minung 12 lai an si ih a thupte cun a zoh thup ringring. An lakah tla cun an khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu samhnok leihli ten a puanfenmi tlang ṭethneng hnite le a kut khoi tawktawk ah si maw, thingzum le lunghriam in an riat ti theih theih fahran ih ṭial rori te cun a hei hmuh tikah cun a lainat zet. Zalian cun cutivek ih a thlir cu a co rero lai ahcun Khuangtum khuaram lam sawn saklam ihsi tla cun mi pahnih tla cu an ron hurhuk dut do ih an rong suak dut di. Hitei pahnih hi Lungpho khualam ih rak feh lawktu Lungpho khuaram ihsi in tui an umnak hmun ramriva lam ih rong liam thla an si. Hitivek ih tong aw ding hin Buanthawm le Hrenthang hin remruatnak ṭha te an rak neih zo ruangah a si. An von tong aw tla cu an hawhaw ih an hni dur do. An lak ih pakhat tla cun, "Thawmvang kan dim deuh kei uh, tui kan umnak hi ramriva a hokhaw a si," ti ih hnisuam si phah ih a ron ti tla cun, mi hrekkhat tla cun, "Kan khuaram nungdam in kan thleng thei zo ih kan khuaram cin tla cun khaan ṭha ṭha kan thei ih a zawipai fa in saw in dawi man thei ding," tiah tla cun an rak au lul lo ih an thawmvang a ṭha ngaingai. An ṭong thawm rak thei thluhtu Zalian cu a za zuk zo. A sunglam thisen tla cu a so bulhbo ti sehla a sual lo. Tawkfang hnuah an lal fapa Buanthawm tla cun lai a von rel ih, cuih an dinnak hmun ahcun mi hrek hrawng fang riahnak ṭhiṭha lawng a si ih ruangah a thlang, a pawn thlangte ah tla cun mi hrek riahhmun sual ve ding tla cun thu an rel cat ih, cuticun hmun hnih ah an ṭhen aw. Cutivek ih thil cangdan a hmuh tikah Zalian cun rem a von ruat. Hmun hnih ih an ṭhen aw cu an hrangah cun vanṭhatnak a si. Anmah len minung panga lawng an si ih meithal zun thum lawng an nei thawn, hmunkhat ih an um ahcun a ziang ti zawng khalin Rotinmang ih fanu Hleitlem an hruai kir sal theinak ding lamzin hi a um lo. An cangvai umtudan a zoh rero tikah mi hrek cu zanriah hmeh hawl ding tla in an mai khuaram Khuangtum lam ah tla cun an pok suak ti tla cu a hei hmu thei. Cuvek thotho in mi hrek in riahnak ding hmun fate tla cu an rak zar ve. Ni khuathawt veng lai ṭhal caan a si vekin riahhmun khal cu an sual uluk lem lo. cutivek ih an cangvei dan a zoh tikah Zalian ih thinlung ahcun ziangtin kan nam ding, ziangtin kan bawh ding timi ruahnak cun a thinlung cu a luahkhat thluh. Cule vetein a rualpi pawl hnenah tla cun zamrang thei bik in a kir sal ih a va hmuhmi le a tonmi tete pawl tla cu a va sim. Tuizan cu ramriva anmah khuangtum lam ram ah an riak ih riahhmun hmun hnih ah an sual. Kan hrangah vanṭhatnak ngaingai a si. Thazing vantaw a hong vang dek do maw ti ihsi in kan nam thok ding. Cuti a si lo ahcun kan hrangah kan lal fanu Hleitlem hruaikir sal theinak ding lamzin a um lo, tiah tla cun a va thlen vete tla cun a rualpi pawl hnenah tla cun thuhla a ruah rero. Annih khal cu riahhmun an sual ve. Hi zan tla hi cu khatlam pawl in le khon kan hlawhtling thawkhat. Tu cun kan khuaram kan thleng thlang, tiah tla cun tlangval panghel deuh hrekkhat pawl tla cun Rotinmang ih fanu Hleitlem tla cu hei kuah zik zuak zo vek tla cun an ei um thul. Hleitlem len a duh khop rawl ei lo le a caan caan an zawn lo caan ih amah tei feh thawn a bang hngir ṭeu thawn cu pawl tla cu kut a rak thlak hluk lo mei. An lak ih zohman in len kut an thlak ngam si lo. Ziangmaw titi in an tuahmawhnak pang le ziangmaw pang a si ahcun an tumtahmi hi an sunglak thluh thei ti hi Zawipai fa khal in an thei fekfek thluh bawk si. Hi zan tla hi cu Hleitlem lawng tla cu a parkhuhnak hnuai ah an ihtir ih midang pawl tla cu meipi kil vialvial tla cun a remcaan dan dan in an zau sual si hai men. Thlang lamah tla cun Hrenthang ih hohami pawl tla cu an thawmvang a caan le khon a hong awn bumbo thul, an thawmvang a ṭha zet. Hrenthang tla cun duhthu a rak sam ve nasa. Ziang maw titi ih an hlawhtling ih nungdam ih an khua an thlen ahcun an khualalpa in a thupte ih a tiamkammi pawl tla cu a ngah suak thluh ding si khawi. Cutivek thu a ruah ah tla cun amahte meisa kil phah tla cun a hnivualvo ṭheu. Cuih zan cu Zalian khal a thin a bang zet. Ziang maw titi hin an zate tla hin an nunnak liam pang sehla, an khualalpa ih fanu Hleitlem an hruaikir thei sal lo lawng cu si loin mi panga midang nunnak a hong liam ding tla cu a von ruah tikah a pa in ralṭhat caan a um ih tlan caan a um ṭheu. Cutivekin ṭihhrut zet ih um ṭul caan khal a um ṭheu. Tivek ih thu a rak sim ṭheumi pawl tla cu a taw a lu a dap kim thluh ti sehla a sual lo. Zinglam ah tla cun malilai a rak sing ve. Cuticun zingkhua van a hong nai thlang. Leihrik le hramlak ih cucikhar bawk tete pawl tla thawmvang an hong suah det do thlang maw ti cun Zalian cu a hong tho hlukhli ih a naulei pawl tla cu a hon ṭhang hai ih an meithal tla cu ṭha te zohfel ding tla cun a ti. Cuih hnu ahcun thawmvang dim zet tla cun ramriva lam cu an panga cun an pan ṭhuamṭho. Tawkfang an feh hnu tla cun mizan lam khalah a haha tein an rak itthat a si ti theih theih fahran cun khuangtum khua pawl cu an riahhmun hmai ih meisa tla cu a rak alh lai. Thawmvang dim thei pittawp cun an va naih hruan hro vivo, an va naih hruan hro vivo. An mairam lam kawrkap an thleng thlang maw ti ah tla cun Zalian tla cun a nau le mi pali tla cu thu a cah. Hitawk ihsi hin nan rak bawh ding ih kei a lu lam ihsi in ka hung hel ding ih an sak ka thlen leh ve tein hurhuk ding, ka ron hurhuk ding ih cule ve tein nan meithal nan hmet puak ding ih nan fei nan thlah cih ding, ti ah tla cun a naulei pawl tla cu thu ṭha te a cah hnu ah khuangtum khua pawl riahnak saklampi ihsi cun a hong hel ih hi caan ah hin khua a vang dek do phah thlang. Mi hrekkhat meipi kap it pawl tla cu an tal sulh so cih ih pahnih pakhat tla cu an hong tho fuapfo ih an to tual ti ih kuak tla cu an fuap phu vualvo. Tawkfang hnu cun Zalian tla cun a run hurhuk detdo ih a rualpi pawl an theih leh vete cun a run hurhuk hlan ihsi ih an rak tumtahmi pawl hmaiah tla cun meithal zun hnih tla cu a puak dumdo ih Zalian khal cun rem zetnak hmun tla cun Khuangtum khua tlangval pakhat tla cu a lu rori ahcun a von kap ih a let tup ti. Meipi kap itmi pakhat hong tho tla cu Bualhmun khua tlangval cakvak cun a feizum a hei khawh furfi ih cuticun a thin hnakah takah cun a tlang zukzi. An lak ih pakhat khal cun cule vete cun tidai pacang hlam hnih zikte hrawngte tla cu an von tan kai lohli ih cutikah tla cun Khuangtum khua pawl tla cu an tho supso ve thlang. An lak ih namsau keng Bualhmun khua tlangval pa tla cun a mai neh biktu tla cu dimdoihnak tel lo riai tla cun voikhat a sirh let hnu ah tla cun a bawh cil ih a hngawng ah cun a sat fukfo. Meithal zun keng pawl khal in cerek le zian than theinak ding tikcu a um nawn lo ti an theih tikah an tawngphu sung ihsin an nam tla cu an phorh ih cuvekin Zalian khal cun an dunglam ihsi tla cun a meithal tung tahrat in Khuangtum khua pawl tla cu a ra pan lohli. Hitivek tikcu awn ai an suah leh vete hin an buk sung ih Hleitlem khal cun tu hi caan ṭha a si, tiah tla cun a thei ih zamrang zetin buk sung ihsi tla cun a rak suak ve ih a riahnak buk dunglam lungpi phen ih relh tum cun a feh. A feh zin ahcun Khuangtum pa pakhat, a meithal keng lai rak let ruairi pa pakhat ih meithal tla cu a lonsak ih cuticun lungpi phen ahcun a va relh. Hi lai caan ah hin Hrenthang le a naulei pawl khal meithal awn thei tifam cu zamrang zet cun an hong tlanso ve. Hmun le hmun ah hriamnam thawn an tawng aw aw ih thlanglam ihsin Hrenthang le a naulei pawl tla cun meithal an run kap ih Bualhmun khua tlangval pakhat tla cu a lu ah an run kap ngah ih anih khal cu aw aan khal sawn ding um lo cun a let tup ti ve. Cu lawng a va si lo. Khuangtum khua lalpa ih fapa tla cun Hleitlem a tlan ti a theih le vetein a meithal zun thawn Hleitlem hawl ding cun a pok suak ve. Zalian khal cu zamrang zetin dunglam ihsin a ra tlan ih mi pakhat, Hleitlem kiltu pawl lak ih mi pakhat, meithal zian a rak sawh ih meithal a kah zik zawngah Zalian cun a tawngphu sung ihsi in thir zum zaphak can hnak ih sau tla cu a von phorh ih zamrang zet cun a hei deng furfi ih meithal kap zik pa ih hngawng ah cun a hei ngah ih cupa tla cun meithal cu a hmet puak man nain a let zawngah vanlam hoi zawng cun meithal cu a hmet puak. Thlanglam ihsi tla cun a run kaptu pawl tla cun cerek le zian thannak ding tikcu a um nawn lo ti thei tla cun an tlanso, an au ih an haw durdo phah. An lak ih mi pakhat lawngte cu a ṭihhrut deuh hen ha maw, tlanso ve lo cun a meithal tla cu zian le cerek tla cu a von than sal ih cuti tla cun zamrang thei bik in a von than hnu ah Bualhmun khua tlangval pakhat Thanghup tla cu a hon kap sal ih Thanghup ih kehlam ṭaang ah tla cun a ngah ih Thanghup khal cu a let tup ti ih a lu lungto ah cun a von sawh aw ih cuticun a caurau cih. An lak ih pakhat tla cun, "Kanmah Bualhmun tlangval si maw kan si?" tiah an hmai namsau thawi ra pawl tla cu an von tawng. Cutikah cun Khuangtum khua pawl khal an khualalpa ih fapa Buanthawm ih rinsan valrual tifam cu an rak duai ce lo. An lak ih pakhat tla cun, "Keimah Khuangtum val," a ti zawngah a fei zumpi cun Bualhmun khua tlangval pakhat tla cu dimdoihnak tel lo riai cun a vun khawh fukfi ih a thin hnaka ah tla cun a vun ngah. A tluk zawngah tla cun Khuangtum khua tlangval pakhat tla cun cupa tla cu dimdoihnak tel lo cun a hngawng ah a vun sahsak ih a vunpi lawngin a awk ih a tlai duar dih. Hi lai caan ah hin Zalian khal cun he le hnik thei tawk Khuangtum pawl cu a rak tawng ve. Mi pakhat tla cun zamrang zet in a pum ih sangah a tum si awm tak tla cun a namsau a run vei hluk hlih ih, asinain Zalian tla cu a vorhlam sir lungpar ah cun a rak petek man ih a ṭum zawngah cupa tla cu a hei sirh let man. A let zawngah tla cun zamrang zet cun a bawh lohli ih cupa tla cu awn ai kha suah thei nawn lo ding tla cun a pum ih voikhat a sah hnuah a hngawng ah cun a sat ih a hrok hri tla cu a sat cat hlukhli. Cutivek thil cang rak hmutu Hrenthang tla cun Zalian a hmuh le vete in, "Het, nangmah kha si lo maw? Rotinmang ih sumtual rawn tiang secang cei ih i ceihtu, sekhor ih i khortu kha tuini ahcun nangmah le nan khualalpa Rotinmang ih fanu Hleitlem hi sepi nufa vekin kan khua Khuangtum ah ka lo khor tlung ding," ti zawng le Zalian ih lam pan cun cak zet cun a hung tlanso ve. Hi lai caan ah hin Hleitlem rak hawltu Buanthawm tla cun an riahnak buk pawn ih lungpi phen tla cu a va bih kur ko, thawmdim thei bik cun a bih kur ko ih a thinlung thupte cun a khai nunau a namtong hman duh vek ih hawi thei lo ding tiah a nautat zet. Asinain lungpuk dunglam a von bih dek do zawngah Rotinmang ih fanu Hleitlem, an kiangkap phun le hnamdang pawl khal in anni hrinhnam pawl hi cu an nunau pawl an hngal, ṭih an nung an rak ti vek ngaingai. Hleitlem cun a meithal zun lakmi cu khua a um lai ah meithal kah dan rak thei ve zo ti fam cu pacang ṭha meithal kah vek tla cun a rak kap ih Khuangtum khualalpa ih fapa Buanthawm ih caldar ah tla cun a vanṭhat ah a rak ngah ngelkhel. Buanthawm khal cu a let tup ti ih cule vetein Hleitlem khal cun a va pan ih Buanthawm ih tawngphu sung ih nam tla cu a phorh lohli ih a hngawng ah tla cun a sat. Nunau tha ti fam cu voikhat sa a sat tan lohli thei lo cun a hngawng tla cu a tan hlan lo ti phah tla cun amah tla cu a au ruangro ih cuti phah cun Buanthawm ih lulak tum tengteng cun Hleitlem nunau fa cun a namtong cu a vilik ih he le nik Buanthawm ih hngawng cu a rak sat ve. Hi laifang ah hin Zalian le Hrenthang khal cu an rak tawng aw aw. Hrenthang tla cu mi pakhat in a rong bawm ve. Cuvek thotho in Bualhmun khua tlangval nungdam um laimi mi pakhat tla cu tlangval pakhat thawn an rak tawng aw ve. Zalian tla cun mi pahnih an si nain ṭihnak pakhat te hman a nei lo. Hrenthang tla cun voikhat a ron zon ih asinain Zalian cu dungah a rak sip ih dunglam ihsi ih rak pel khiauhkhotu pa Khuangtum khua tlangval tla cu a hei bum leh sal. Voikhat Khuangtum khuapa in a ron zon ih cuih zawngah Zalian cun rak kian phah in Khuangtum khuapa ih kehlam ban tla cu a sat tan hlukhli, a na ti lituk, a nam thlah tahratin a bantan a von dom zawngah cun Zalian ih namtong cu Khuangtum khuapa ih hngawng cu dimdoihnak tel lo cun a nam cun a ron sat tan hlukhli. Cule vete cun Hrenthang khal cun a zam neih tawk suah in Zalian cu a rak zon ve nain Zalian cun a rak bum man lala. Hi lai caan ah hin Hrenthang hi a thinheng tuk hen ha maw si ding? Zalian hi a duh vekin a khoih ngah thei lo. Cuticun an pahnih cun kawrkap lungkhawkrok lakah cun an tawng aw aw ih an pel aw khiauhkho. Hrenthang cun thlanglam a von zoh ih a naupa pakhat le Bualhmun khua tlangval pakhat rak tawng aw aw tla cu a hmu ve. Khuangtum khuapa tla cun a netah tla cun Bualhmun khua tlangval pakhat tla cu a kehlam liangah tla cun na nawn in a von sat ngah ih a ban tla cu a uai hnuphni, a ban kak ihsi ih thisen rong suak tla cu a men lo, a rura zet. Cutikah tla cun Bualhmun khua tlangval pa mah tawk misual rak zir ve tla cun a thiamnak le a theihnak hmuahhmuah sawmkhawm tahrat cun cupa tla cu a va pan rupro ih a vorhlam kut tla cun cupa tla cu a va vei hlukhlo rero. Cupa khal cu dung a sip vivo ih lunghrawl a palsual ih a let tup ti cule vete cun Bualhmun khua tlangval pa a kehlam kut uai hnuanghni phah cing cun cupa cu a va bawh bet ih a ti ngaihnak thei lo. Cupa in le khon a tluk zawng ih a rak vei lehsalnak ah a vorhlam ban ah tla cun a rak vei ngah lehsal. A ti ngaihnak thei nawn lo. Bualhmun khua tlangval pa tla cun cupa cu a hrok bawk ah tla cun a keusak. Cupa khal cu theitawk suah cun a rak ih a namtong tla cun a lu ah tla cun a su. A caan le khon a nam tla cun sah a tum ih asinain ziang titin si maw? Bualhmun khuapa cun a nen bet ih a sat ngah ṭhiṭha thei lo. A net a net ahcun Bualhmun khuapa khal a kehlam vorhlam a kut a ban ihsi thisen suak tam tuk ah a cau ruangro ih a cahthlak zawng ahcun Khuangtum khua tlangval a hrok ih a keu ngahmi khal cu a hrok hri a rak keu cat ih cuticun an pahnih cun an nunnak a liam ve cih. Hrenthang khal cun Zalian cu thah tengteng tum tla cun he le nik theitawk a suah. Tuini hi na lu ka lak ni a si, tiah Hrenthang tla cun a hro. Cuticun namsau vilik phah in a caan len an nam le nam tla cu an von sat aw ngah ih a awn hruk hri ṭheu. Hiti ih an sual awk lai hi Bualhmun khualal Rotinmang ih fanu Hleitlem hin cangkhai hna khal thiam loin ziangtin ka um ding ti khal ruat thiam lo cun a rak thlir ve ringring. A net a net ah tla cun Hrenthang tla cun Zalian tla cu a von vei hlukhli ih ṭumkhat tla cu Zalian ih tawngphuhri mal lai tla cu a hun vei ngah. Cutikah Zalian cun ziangti vekin Hrenthang hin cang a la, ziangti vekin mi tawhtham a tum timi felfai te zoh le ralring zet tla cun Hrenthang tla cu a von tawng ve. Hrenthang voikhat namsau von vilik phah ih a kun dut di lai caan ah tla cun Zalian tla cu ralring zet in a rak um ih cuti vek kun dut di phah in Zalian cu a pan ih asinain vei le khat ah ding thut thi le zon phah cun Zalian ih hngawng zawn ah tla cun a nam cu a han vei hlukhli, asinain Zalian cun a rak bum ngah ih a rak kun ih a kun zawng ih a namsau vei ngah cun Hrenthang ih awm ruh tla cu a sat awn rupri ih a ruhpi a kiak ti tla cu a fiang zet. Lei a thlen zawng ahcun Hrenthang khal cu a bok rupri ih a hong ding leh ih Zalian ih lam a hoi zawng ah Zalian cun, "Keimah Bansawt fapa Zalian si maw ka si?" ti zawng le a namsau cu a vei hlukhli ih Hrenthang khal cu awn ai kha suah thei nawn lo ding cun cuticun ramri kor ahcun a thisen cu a luang ruairo. Cuih zawng ah an thlang hramrul ihsi in meithal in an ron kap ih a van ṭhat ah Zalian ih sir ahcun meithal mu cerek tla cu a rong awn fukfi. Cule veten Zalian khal cun Ziankhu a hong suahnak lam tla cu a vong pan ih a vong tlan thla turto ih ralring zet cingte cun pacang pakhat tla cun a meithal zian a rak thun. Culai caan ah a vong man ih cutikah cuih pacang pa khal cu ti ngaihnak thei nawn lo. A ṭih thlang fawn si cu a hong ding hlukhli ih a meithal khal cu kaihnak khal thiam lo cun a ding ih a khur durdo. Pacang e ti loin a zun tla cu a thlau ih Zalian ih hnenah cun, "Zaangfah tein ka nunnak hi in zuah hram aw," tiah tla cun zaangfah a dil. Zalian tla cu a hmel zoh ihsi in a thinheng lituk. Mi nunnak lak ding hi poi tinak a nei nawn lo ti cu a theih theih. Asinain Zalian in ṭha tein cupa cu a zoh ih cupa khal cun, "Zaangfah tein ka nunnak hi cu in zuah hramhram aw. Tu ah hin ka nupi naupai hin nau a hring zikte thlang ding. Kei ka nunnak a liam a si ahcun ka nupi le ka fale pawl ziangtin saw an ron nun ih an ron khuasak ding?" ti ih a von sim tikah Zalian tla cun a nau Tawkthang an neih lai ih a pa le Leisen lam ih raltawng ih an rak feh lai dinhmun tla cu a thinlung ah a rong lang vukvi. Cule vete cun Zalian tla cun cupa tla cu ṭha te cun a zoh. Ziangtin lehlam Zalian hin hi pa hi kut a thlak ding maw, nungdam in a zuah ding saw si ding?